Poruszający widok na grobie Violetty Villas. Jeden szczegół doprowadza do łez. O takich postaciach się nie zapomina. Widok grobu Violetty Villas na chwilę przed Dniem Wszystkich Świętych to dowód na to, że jej fani wciąż pielęgnują pamięć o tej kolorowej, ale i tragicznej królowej polskiej piosenki i estrady. Jeden szczegół na skromnym nagrobku wielkiej gwiazdy jest szczególnie poruszający. Violetta Villas, jedyny tak kolorowy ptak PRL-u. Violetta Villas zmarła w 2011 roku w wieku 73 lat. Kolejna rocznica jej śmierci przypada niedługo, bo 5 grudnia. Violetta Villas wylansowała takie ponadczasowe hity jak Do Ciebie, Mamo, Przyjdzie na to czas, Dla Ciebie, Miły czy Pocałunek Ognia. Powiedzieć o niej, piosenkarka, to byłoby jednak zbyt mało. Violetta Villas była bowiem gwiazdą w pełnym znaczeniu tego słowa. Taką, jakiej w Polsce na próżno byłoby szukać. Była śpiewaczką pieśni estradowych, operowych i operetkowych, aktorką filmową, teatralną i rewiową, a nawet kompozytorką i autorką tekstów piosenek. Barwnemu życiu artystycznemu towarzyszyło nie mniej barwne życie prywatne. Imponowała skalą głosu, ale też stylem życia, rozmachem, stylizacjami i słynną już fryzurą. Niestety, to wszystko nie trwało wiecznie. Ostatnie lata życia Violetty Villas zamieniły się w prawdziwy, osobisty dramat i tragedię. Ciało artystki znaleziono 5 grudnia 2011 roku w jej domu w Lewinie Kłodzkim. Później okazało się, że znęcała się nad nią jej osobista opiekunka, a przez ostatnie lata życia przechodziła prawdziwą gehennę. Tak wygląda dziś grób Violetty Villas. Fani nadal pamiętają. Grób Violetty Villas znajduje się na Starych Powązkach w Warszawie. Widok może być zaskoczeniem dla wielbicieli wielkiej diwy. Nagrobek jest niezwykle skromny, stonowany, niewielki. Nie wyróżnia się niczym spośród wielu innych. Wyraźnie widać jednak, że na chwilę przed Dniem Wszystkich Świętych nie jest zapomniany. Wręcz przeciwnie, zadbany pomnik zdobią świeże kwiaty i znicze. Szczególnie jeden detal potrafi wręcz wycisnąć łzy z oczu. W wazonie na grobie Violetty Villas ktoś pozostawił jedną czerwoną różę. Taki kwiat złożony na grobie symbolizuje głęboką miłość i nieustający żal po stracie bliskiej osoby. Wyraźnie widać, że pamięć i tęsknota za Violettą Villas pozostaje wśród jej bliskich wiecznie żywa. Violetta Villas spoczęła na Powązkach. Tutaj można znaleźć jej pomnik. Violetta Villas została pochowana 19 grudnia 2011 roku. Uroczystości pogrzebowe rozpoczęły się w kościele Święty Karola Boromeusza na Powązkach. Trumna została złożona na Powązkach. Pogrzeb Violetty Villas był niezwykle poruszający. W ceremonii wzięło udział kilka tysięcy osób. Oprócz najbliższej rodziny piosenkarki, w pożegnaniu uczestniczyli przedstawiciele polskiego rządu. Violettę Villas tłumnie żegnały też artystki i artyści, w tym m.in. Ewa Kasprzyk, Andrzej Rosiewicz czy Michał Wiśniewski. Podczas pogrzebu zabrzmiała jedna z piosenek artystki, Melancholie. Artystka spoczęła w bardzo skromnym, ale symbolicznym nagrobku. Hołd Violetcie Villas można złożyć odwiedzając na warszawskich Powązkach kwaterę oznaczoną numerami 25, 6, 1.